Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. 2020 khof byan-eu 5 siq bala 3 nan, Yeqsur ghofdaeflar-eu arnan-anr parbi daef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf. Gaq-euq zaqnyir deuq yawqghaq navluf aqgar jawrluf khawf, yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq zaluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr kur-eu nga laer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-euq arlawq. Dawqdaq yawhuiq 10 yawzaq 3-anr tiq ghaq lof gui ma. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr maeq-eu shuf-eu baqdanae bishir-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer aqkaq maqbif-a laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Nymq-mr ngaq nae gui ghae-euq heu-aq, Manr Jarlif bae gui le arlawq. Aqkaq Jarlif-anr ngar maqgui-aer siq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq aqjox aertaq nga, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr maeq-eu shuf-eu baqdanae maqbi shir-a laer, ngar taqghoq yur ma laer aerluf-eu pyeuf-eu mae arlawq. Aqmeq. Yawtsaq yawdawr laer aer-eu heu aqjox ghae-eu deuq-anr aer-eu nga laer aqduimaf dzawgeuf kar-euq. Iqnan mirtsaq khoertav lawnmr-aq, yawtsaq yawdawr laer aqjox ghae deuq-eu kur nga laer ngeur nar, jeqgaf gaf ngae, maqmyawf jaq maqshuir jaq ni, arlawq, yawmuiq paq-aer bi-eu jeq khawf bircaq, jaqmyawf jaqlaer maqlaer, jirjov par-eu deuq-anr khawfni maqjaq byov ni yawmuiq paq-aer jirjov coeq, dawq yawmuiq paq-aer nanqyuni ni ngaeq, aqcawq naeq-aer cawqcawq nya, aqcawq-anr dawqcoeq dawqdav maqngaeq. Heulof-aer ghae deuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer kur mae arlawq, mirtsaq khoertav arlawq. Heu khawf muiq mae, maqmuiq maqnga, muiqdui dui mae arlawq, ngaq-anr khawf nanqghawr shir mir-a. Aerkhawfni, Sanqpaq Miqyaer sawr-eu yawtsaq yawdawr heu-aq, aqpaq jeq-anr kur-eu nga, aqjox ghae deuq-anr kur nga laer dzawgeuf kar-euq. Sanqpaq Miqyaer-aq heulof ghae deuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer maqsawr taq arlawq. Yawtsaq yawdawr tiqjeq nmr-aq tiqjeq mae arlawq. Manr dawq nae aernar, kanrmur kurtof lafkhoer aqcir tiq lar lafkhoer anr ler nga uqshoe khoer-aq arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqjox ghae deuq-anr sawr nga laer aqduimaf, Lormav yawhuiq 4 yawzaq 2-anr nae 5 yawkaq-anr tiq ghaq lof-aer hawler kar-euq arlawq. Mr-eu shar-eu baqdanae-aer Aqbyaqhaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu lawnmr-aq, aqyawf nuima huiqkhar za mae. Aerkhawf Miqyaer-euq maeqshi aqyawf nuima huiqkhar maqza. Jarlif lafkhoer aqjox-aer boftaq laf. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer, tsawrhaq mae laer sawr taq-euq mae laer boftaq-euq mae. Mr-eu shar-eu tsawrhaq ghaqgar poeq za ngae, aqcawq aqyawf-anr lafsawq bif-euq mae laer tiq ghaq-iq maqsawr-a. Aqyawf zapaq-aer ghae-eu mirnae za-euq mae. Jan-eu tsawrhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer Miqyaer shawr-eu mae. Aqyawf nae mr-euq shar-euq baqdanae maqngeur-a. Tsawrhaq yawhaiq deuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq-anr jan-eu mirnae mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq nga arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan Jarlif-euq tsanr heulof-aer aertaq nga arlawq. Aqbyaqhaq yawmuiq jeq mr-euq baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq lawnmr-aq, Aqbyaqhaq nuima huiqkhar za-eu mae jeq arlawq. Aerkhawf Aqbyaqhaq nuima huiqkhar maqza jeq Miqyaer-euq maeqshi arlawq. Manr-eu Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga ngeur nar, Aqbyaqhaq yawmuiq jeq mr-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu lawnmr-aq, janrghae khar za-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqbyaqhaq janrghae khar maqza arlawq. Aqjeq mirnae nga, Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Aqda Miqyaer sawr naeq-euq mae arlawq. Aqmeq. Aqbyaqhaq-anr bae tsawrhaqzaq deuq aqgeu jeq-aer hawmawr-eu law maqsiq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-anr jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Aqbyaqhaq-anr sawr naeq-euq mae arlawq. Garlaf or yawzaq 5-anr hawngae, jan-eu tsawrhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Miqyaer sawr-eu mae jeq. Aqyawf yawmuiq jeq mr-euq shar-euq mirnae maqngeur-a jeq. Tsawrhaq yawhaiq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq-anr jan-eu mirnae mae laer aertaq-euq mae arlawq. Iqnan aqduimaf-anr jir Sanqpaq Miqyaer yawtsaq yawdawr laer sawr nyani gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu loq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Zaqmar-anr bae jan-awr nae hageuf-eu loq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav zir-a daef mae arlawq. Mqmaq byav zir-a daef-eu uqtaf-aer Miqyaer-euq zaq yapyeuf-eu uqtaf, yawtsaq yawdawr tsawrmuiq tsawrshawr, Miqyaer-euq nymrkhanqzaq, mq khoertav jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu-aq, yawmuiq jeq mr-euq mirnae maqngeur-a arlawq. Mirtsaq khoertav pyur ghawqmya damq nya-eu mirnae, dawqmaeq yawmaeq nya-eu mirnae, Jarlif jawrgor-euq mirnae, aqlaf taqmeur ya-euq mirnae, dawqtaq ya-euq mirnae, Arlawq, yawmuiq jeq ghawqmya mr nya-eu mirnae maqngeur-a arlawq, tiq hmq maqngeur-a arlawq. Yaqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae mae arlawq. Aqmeq. Nymq-mr aqduimaf Jarlif tiqdeuv par hawle kar-euq. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, arnavni tircav-eu nga, arnavni teftsaq-eu nga, yawduq arnavni baw nga laer aqduimaf haw kar-eu. Lormav yawhuiq 10 yawzaq 10-anr heulof-aer boftaq arlawq. Manr Jarlif lafkhoer-aq, ဖြောင့်မတ်ခြင်းသို့ ရောက်ခြင်းငှာ စိတ်နှလုံးဖြင့် ယုံကြည်ရ၏ laer boftaq arlawq. Aqkaq gar jawr boftaq nga, nuima lafkhoer jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr laer boftaq nga arlawq. Nuima lafkhoer jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae arlawq. Yawmuiq jeq mr-euq mirnae maqngeur-a arlawq. Iqnan aqduimaf tsawrhaq deuq-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni laejae-eu mae arlawq. Yawmuiq jeq mr ma-aer laejae-eu mae arlawq. Yawmuiq jeq armyav-aer mr-euq khawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar nya arlawq. Yaqmar Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf-eu teu tiq mq taef-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae arlawq. Aqmeq. Heu-aq aqdui yawqha yawqha aqdui-euq ghawrmawr-anr bae aqcawq aqgeu jeq-aer hawmawr-eu maqsiq. Aqcawq aqdui-euq ghawrmawr-anr bae aqgeu jeq-aer hawmawr khawf ngir, aqduimaf Yaqmar Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf nar, Aqda Miqyaer jawr paw nae aqdui-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq, Aqbyaqhaq nga toq laer ngeur nar, jan-eu paw aqda yawdzanr pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae nga, jan-eu baqdanae Miqyaer nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeq-euq lof-aer, jan-eu paw aqda yawdzanr pyeuflar-euq mirnae, aqduimaf jir Yaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq, Yaqmar Yeqsur Kali baqdanae Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma pyeuflar-eu mae arlawq. Saflar paw pyawq-anr arlawq. Aqmeq. Saflar paw pyawq-anr Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma pyeuflar-eu mae. Saflar paw pyawq-anr jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali baqdanae mae arlawq. Aqduimaf yawmuiq jeq mr-euq baqdanae maqngeur-a. Aqduimaf Jarlif jawrgor-eu baqdanae, aqduimaf laftav meur yur-eu baqdanae, dawqtaf ya-euq baqdanae, pyur ghawqmya taf nya-eu baqdanae, yawmuiq jeq ghawqmya mrnya-eu baqdanae maqngeur-a arlawq. Yaqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq iqnan gaq-euq nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bif mawf nya. Aqduimaf jan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr-eu ngeur ma-iq. Jan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq zaq laer sawr-eu ngeur ma-iq. Maqbyav-ir daef-eu jeq za-euq mae laer sawr-eu ngeur ma-iq. Uqsoe dawqdaq yawhuiq 10 yawzaq 3-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr maeq-eu shuf-eu baqdanae shir-eu aqkawq-aq, Sanqpaq Miqyaer maqbif-a laer aertaq-euq heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqdeuq-anr maeq-eu shuf-eu baqdanae maqbi shir laer mawf-eu nya arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr, aqyawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-euq nymrkhanq zaqdeuq-anr maeq-eu shuf-eu baqdanae shir-eu aqkawq-aq maqbif-a arlawq. Aqmeq. Aqduimaf nuima lafkhoer Miqyaer-anr janyiq lafkhoer yawdaef daef kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janyiq lafkhoer yawdaef daef kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu taef mae. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu taef mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-anr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq tsawrhaq-anr Aqda Miqyaer maeq-eu shuf-eu baqdanae maqbi shir-a. Aqdui tiqpov nav yashaq-eu jeq, yazanq-eu jeq, yamaeq yashuf-eu tanqpuq le khawf, Miqyaer tiqpaw dzerdzaq-anr nae aqdui-anr gheudov-awr, tiqpaw dzerdzaq-anr nae aqdui-anr kadov-awr nae bidzaq bidawr daef-a taef-a lawq. Aqmeq. Uqshoe aerkeuv lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Maqtaeq yawhuiq 5-anr bae, yawtsaq yawdawr lafkhoer maeq-eu shuf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aqyawfmaf khoerjeq-anr yadawr daef taef-a laer aertaq mae lawq. Aqmeq. Iqnan Miqyaer-euq dawqkawq heu yagaq-euq lof-aer, aqyuif nyir deuq gharduq gardanr coeq-awr guiqlanq baw nar, yawqha-euq cawqdeuq gharduq tiqtiv shaer naeq-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq heu birkhawq kar-eu laer, gaq-euq nyir deuq-anr heulof-aer cawqcawq-eu ma. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.